Aphat hung ahin, keiho jouse kahin uvin, na umpina le na panpina, na khut na hung kilhan in na panpina, Pakai Jesu Christa min in na panpina ahi. In deisahna tina hin sang e. sei tu chu. Tuni chu Hallelujah sap thei ahi, tia kan sap ahi. Hoi khat in, ipi Churchill, ipi a ju a da ti jong helou tamtah um mai thei. Kei tabang bang um le na. Ahivang tulai khat a khantou dungjui a hi. I, khat chun program chu na nei soh kei diu ahin. A pupa hin a loppi tabang dan ahi tan na. Hiche Tupau Gogo hi, John Golin kati uvin, aman Gogo kiti in, amin tah chu Lamgolin ahin lai in na. Eiho, Thangpi chidan chun program hi akimtup lang le mi hung kikim jui pan dan ahi, hijongle kipana thil ahi hi chun program man ding dan kisei lai in, tuni kho hin ahithei chan a hi loi le gol tamtah jong hung kipapi nom ding ti jeh a chu aphat jong hi mapat jep leu hen na kiti ahi. Tunin taonau Pathen in eisanpeh uvin, boina, jit ivei, thusoh lasoh vet teng le hitobang program man ding jong hi kiphat lam um leu hile kilom in. Ahinla Pathen phattheiboh ichan jiu a chu amang thei a um ahi. Mi tamtah hon mang nom hen lang itobang bol jongle mo hithei lou program ahin chung chon ahi. Tunin Pathen in taona vel eisanpeh uva, hilai muna atupa keu seh hilouvin, khosung haosa hina dol le khosung mi tobang India min pan thei lhop hela pachanna chang thei ti teng le hin, chuvang hi mo koi lou ding hilou ding ham tia hi athu kana jah jah uva chu ana kigel a, kei le ka insung mite jong, kei le pha le Pathen koma maicham khat, kipa thu khat beh chu sei uva ahi tia hi lunggel ana kinei ahi. Hitoh kilhon chun a insung cheh cheh le ama hi katu teu hina dol a hin, api jal ahung hi deu pen in. Api khanga amaho Hangsing ana hita jongle, api langa kona hi tute hung hi khatou peh ahi, anu chan gei jong Haokip te tupa hina dol a hin, tuni kho hin, akithangatpi mama u toh kilhon chun, anu le apa ten jong, hahsat genthei hahsat na jong, insung, khosung, vel jing kuma, vel tin, tena khomang te hina dol a hin, avel, avel in, tunin, Gogo chunga kipa thu i phon nau toh kilhon chun, neokhat ipi dinna kan nei ahi, adih in. Tunia program iman nau, Gogo Hangsing, anu le apa hin, a u te hin, khatvei mong mong, ihin dindoh piu le. Kipa um inte, mipi langa um hen lang, ama jong, Gogo jong, nabol uvin, akoma hi, anu le apa hin, aban anunga upa um in, anaote ahilou le, ute, nang jong um uvin, amaho, a inkho jou jong le chun, hethouna ten jong le khatvei ka dindoh sau hi, jong tou ka le. Gogo a konin la deilhen khat aumin, eisun hem chen tia, ahin deilhen toh dungjuiyin hin sa in. chang le ta na, Reverend Paotam Area Pastor. Ama, hung kichai teng le, Pa Boijang in, la khat eisah piu le, eidin piu le. Tunia Pathen phattheibohna ichanna ho gelkhoh a, Gogo Ngailua deisah a, ama pachatna chunga Pathen loupina phongdoh a hung ho jouse, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau salam kahin pen. Gogo dia taopina phat imanna diuva hin, ilunggel ingaitohnauva, phat chungnung Pathen thil ijakai bol thei in, hitobang itaona ho ilolhin theina diuvin, ama lamjeh a lunggel khat pe dingin ikitem uvin. Taopina nei diu toh manin Gogo, hilai a hin Pathen min loupina hung dilsun tin. Hiche chu usher ho khat in arrange hin bol uvin lang Bible chang theng khat in simdoh inge kating. Timothy nina bung 2 chang 5 na hin. Chule golse kigenna jenga jong khat touvin goljona dingin kihabolna ma jeng jongle dan ngaitah a abol loule lallukhuh akhuh jipoi. I Bible ivet nai le, ama hi Pathen toh kivop jing, dan ngaitah a natong lou chu lolhing lou ti chu i Bible a imun. Dan ngai a um theina dinga chu kineosahna, ahiloule thungaina, ichunga ija didol, ingailut didol, hiche jouse chu hin chepi angaiyin. Tuni isopipau, inaopau Gogo chunga hiche ho um ding chun itahsan in, iseidoh ho, i Pa Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen henga taona iman diu ahin, Pathen jana napeu hitin, taona hin mang inge kati. Loupi chungnung hingjing ka Pau Pathen, nangailutna noiya mihem nasemin hinkho le phat neipeuvin, nangma douna a hinkho mang tampi kaum jing lai uvin, tunin kachapau katapau Gogo jalin mi hijat in loupina kaphongdoh thei uvin, ama jal a namin loupi thangvahna koma kipa thu kahin lhut in ahi. Ngailutna dimset hingjing ka Pau Pathen, mihing in kahinkho uva hin apha le ahoi tampi kadei uvin, nangma umpina kachan lou le kachan phah ding u umlou ahin, tunin naumpina kachan u kamu uvin, namin loupi thangvahna koma kipa thu kahin lhut kit in ahi. Loupi chungnung hingjing ka Pau Pathen, kachapau katapau Gogo hi nangman atohna thamna nakihonpi a phattheina bohna gate ho, na Bible a kamu bang uvin, nabol jouse ama min loupina dingin nati bangin, tunin hinkho le phat napeh a kimanchah sunga atohdoh ho, houbung mi ahin, sah le lhanga angailut deisah, tunin nikho kikhom khom ho changin, naloupina phongdoh khom thei ama toh uva chunga, nangma loupi navahchoi lasah a, nathu henga kitilkhou a, namin pana kaseidoh ho jouse hi ama jal ahi, ama jal a namin loupi kahin thangvah kit in ahi. Ahinkho a sumil louva kihonpi dingin, naphattheibohna kathumpi in ahi. Insung langa kipanin, nangma in, nana phattheiboh anu in, nang amaicham ahin luidoh in. Adeisah angaisah ho hi aman deisah angaisah jongle, aman apeh thei lou ahin, nanga kona thil ijakai bukim ahi ti tahlangin nang amaicham aluidoh in, ama jal in jong namin loupi kahin thangvah in ahi. Tunin kadeisah nau tampi tah te ho hi mihing in kapeh thei lou ahin, ka Pau Pathen, maban a hung kalsena dinga jong lolhinna ding le aphat dungjuiya, aphat aphat a naloupi phondohna hinkho phat kaman diu hi kadeisah u ahin. Keihon kabol thei u imacha umpoi, Mihing a ngaicha tahsa damtheina, lunggel pilna, chule nanga kona Hepa Pathen aphat dungjuiya, thil hung lhung ho, that kan them thei le het them theina. Hiche jouse chu nang koma bukim sel ahin ka Pa u Pathen. Hiche maicham hin, nangma toh kitimatna hi a, ama hinkhoa nangma in nasuhmil louna maicham hi ding nakhut thenga kan lhan ahi. Ka Pa u Pathen, loupina choi thangvahna nahin pen, naphatna ho jin nakoma kipa thu lhun in, mabana jong namapui le nakilhonpina thu pen, ijakai namin loupina dingin, Pakai Jesu minin nakhut thenga hiche maicham kahin lhan in ahi. Amen. Kipa min, kipa hisan chin dan ti. Ama hi Olympic um ahin. Hiche hi sun le football kipeh ji jan le hin Pathen thu a kimang chai, nu thil nu masa hang in. Hiche a chun, jan le hin khangthah ho Pathen thu a semphat ding deina jal chun, Evangelist Thangboi toh, Evangelist Paubin toh hiti chun Pathen thu a kimang jing in le. Hiche lai hin Gogo hi, mi chu jat lah chun, khangdong tampi jat lah chun ama hin Pathen phaten akimu chin in, aman jong kahinkho lhung kei Pathen toh kilhona, hitobang goal sa pan kalah ding ti hi aman jong kitepna nei le pa hi kalung hin amang thei pon, koi hi jong kahepon, hiche chun avom kikei in, ahat dan chu jat chom beh, amin jong kahet lou hin na, achin kachin chin jing le tu hin ahin sei sei le ei dinga itupa lai ding mong mong hin. Ka status a kakoi le, Saikul langa kapate ho, amin lona pa, achate ho, nana che teitei ti, sei hi ong chu kache te katin. Galjang ho na vang pha ven. Kholah la jong ajang kiti ho hi, Pathen in phatthei boh ding ham, kati nom e. Galjang jal a jong chu, inam sung uva hi, ipi ham, mi hetthei khat hung kil, hung doh thei hin, Keiho najang a hin ho hetthei pen ding chu Michael lam jong thang i kin. Ajang ho hi ajat jat um e. Gogo jong Pathen in umpi jing in tin, nikhat ni chu kakin ni le nahung te he atel kei chun, hung mei mei ding ham kati. Program kavet le kamin ana chom kit u kipah in, tunia hi kin jong kakipapina jal in, ball hung kichih ma, ball jona hin nei teng, alal ni, alou le kipa ni kho teng le, aluchang le nao le chalpang kan dinga, hiche muffler kan pe ding hi. Pe thei tamtah um jongle, aman hung kipuhpuh jeng thei ding khat, hiche kan pe nom e. Ken ama hi kan het til lai a chu Black Diamond kan ti. Tuna Gogo fans ho sese kisuhtu hi. Pathen vahchoina dingin la tamtah um jongle kakipapina jal in, O Pakai, na malsomna lu ti hi sang kati. Next pen in, tuni vaipuan, banga koi ngam lou keiya, hung thabeng tah, hung jangsah a, hung mangsah, i bia i pa Pathen koma kipa thu kisei hen la, i gam dinmun i thei a, mi tamtah tia dinga tuni, da le ta lang i tua, Manipur chauh boi mun talouva, India le Pakistan tan phai hung boi. Ibanga miten lungkham mang mana in koi ja lai thei un. Eite kipana vailante jang kei na kuma, ibe Pathen koma, ibe ben kipa thu kagen nen ma. Tuni, ei Churachandpur area tengte chu, ham nam kim jang te hi mo. Chi chim kim na te hi jeh un. Ajo na kona kona hi, Thadou speaking language ti ha oi hi a. Tua hi ken Zo language tam ga kya le. Insung khat a um khom peng khom ti jong le, ka ham hi tuam tuam hi. Ai ya. Nang na ngaisiam jing, na ngaisiam, nang na ngaisiam jing la. Tuni nikho te hi ka ngaito cheng in thupi loupi kasa a. Ka tapa u Gogou in lamdang tah mai a, Pathen a kipat a, goljolna, ti, ka tan na to ka sama. Anu apa ten ka bol ding alom le bol to lo kei si on le. Ka pu teu, Geltang House pa, ka pu un. Athupa, goljolna, atanna tunga, tamtah banga vai hung donpi ana tunga, ti apu haosapa, ten ko tunga, nasatah mai in, pa te un tuan in, kipa thu atu ahi. Pathen le, Gogou, amin kitah, amin tapa, apu in, jong. Athupa pa, amin tapa in tam banga lamdang tah mai a Pathen goljolna. Adonna, tanna, to, toni. Athupa hi na, lungsetna, suhlatna in. Bo khatang tua pia, haosapan bo khatang tua pia, amin tapa apu in, bo khatang tua pia na tunga. Hiche banga, un ta te, lungset te, ile pu te, kanei jeh un, amin tapa apu tunga jong, kipa thu, inei te kagen in la. Tua cheng le, tunia, Gogou lom a bual, kimolpi, le, deisah lenga, ateam te jouse te jong, sep le bol tamtah, um nan jong le. Masea loipau, kipa ni kate, opi ngang leina tunga loipau hi ngai chi. Kathei jeh in amaute tung kipa thu kagen in la. Tunia, Gogou. Vangthumsahna hung neisa, Pastor pa, ama jong, dam thu kagen chom chom in len. Tuin kipa thu gen ding hi, adima jong le. Kei hi, kipa thu gen a jong ding ngai lou, thu gen jong siam lou kahi jin. Amasa ti jong nung thei, nung jong, masa thei hi na a. Mipi ten nang ngaisiam ding un, ngai nung sa hi a. Tunia hi a kang din chu, vangchi dan a hi pa, dang dang hi ma do, ti. An thei lou na tam ding a, ma lou na tam ding ahi. An thei u chiang, an thei u ten, program kichai chiang le, Gogou nu le pa na kidoh na ta hon. Le, kam loi in, tuni na pa. Hiche banga, goljolna Pathen a pat a. Kapi, tamai tan na tunga. Kei le kei pon cheng na mang bang bol kei mi sina nu leng jong. Kipa pi sa na in. Kuan, api ko phat, kena, ani kiu a. Ani jo cheng le, ka naote, ka tate, in jong, bol mo, ani wa hi le. Tina ba dan hung bol ding uva. Ani silpi ka bol jo cheng un le, kei hi thugen siam kahi lou jeh in. Kei gen chauva, hun sak mai lou in, ka naote in, ka gen mo mo uva hi le, amaute in jong, thuong le ti ma topna pen chu, Gogou insung mite thugenna topna hi mai ding ahi sia. Nang kon sa le kan gen hi van to in, kei ne pi lu pe hen len, Tapa, kipa pi sahna in, ai bi, ka thom long. Alui pen ahile kei loinu hi a. Ala pen ahile khat pen ahile ka monu ahi, ka tapa, tun pen loinu. Genthei tijat hin chin tun ka naote, Alpha, gen nom ni Alpha le lungset a, ka te pu te, ka mipi te, nang na ngaisiam na tang ni ba ni ka naote, gen ko ma le, pi dinga, ko pen pen ko ko ti kai na. Thu sei ding ahi ka. Pau ka sai, tuni tu hi. Adeh in, tuchung kanaote ni sa, tu na em kai na hi. Pathen in laibu ga bol pi, pasal la ani chan na. Tuna hi ko ni na hi. Palen. Ahin Pathen in, Gogo hi, kei teu hilou in, tuni hi, jana hin, leo ka leo ka, sa ka hi. Teva hin tuni chan, Pu Khai le, ka mangai. Ai la, pu te ho le, ni mai, a kinei. Ama chu mi ho le, pang, pang ni sa sa ni, ke wa wa ni. Tuni hin ma di si din. Si ka naote ho, bang ko ni tu chang tu a. Pu te mai tu na pi, a hin bol na wa. Ngailutna ngeisah hung kalson, seh le pu le nao, pu le sa loi le gol jouse ka jana salam ahi. Chuteng le, hibang hin, Pastor pa hi in, chuteng le, loi lam pa loi le, tunia ti ko, tu sei ding, tu pa hi, Pastor na le hi. Amaho jana salam kati. Adeh in tuni program hi, ka pu Pau le ka pinu, Biakim le ka pai Biakim. Pute ho hi mi mo ni pute ho le pute ho ni si. Pute hi pachan a chan teng le pute hi. Chu chu, sei gel pu ni, pute ho mi mo ho hai ni tuni hi. Hung lhun a kipan a na boipi lhon in. Hung lhun mi vang chu na ken kan he ta pui. Tun jong, khut keu ahilou le, lunggel keu ahilou a. Tu le chate ho a kipa vetsahna. Kin loupi tah kan chate ho ahin tha. Insung mite ho te ko dang, tute ho chunga, kipa ahin bol. Ka pu le ka pu chunga, ti sin kipa, ka pu la sei ti in. Chule, aban hin Gogo jong hi, ne ho kan hi. Akibol na jouse ga sei ngai pu, akibol na hi. Mihem thil ding hin pu hilou te. Ahinla ama hina hin, jouse akiching lou. Kana ve, kana ve in sung. Hiva hin Zion cheng lou te, ji na sa kiching lou. Pathen in kala insung ne, tuni hin. Eiho insunga dinga lom lou. Chan dinga lou. Ma na pa lou, ti lou, insung lou, lou, lou. Ni ka sa ne. Ahin tuni hin ka pa lou, insung ni lou, ne, ka zai ha mo ni. Pathen in eipatthei boh nau hi, ahi ko ti le. Chuteng le, pi le pu, loi le gol, nu le pa toh. Ichan gel a um apha in, mihem hin phatthei bohna le, nu teng le hin, Pathen in phatthei boh la, ni chun chingthei tah in bol bol in lang. Pi le pu na ngailut bang khosung hi ngailu hen lang. Tu sanga hoi jong pa jong khosung hi semphat tu man bang hen lang. Insung le, khosung le, chuteng le houbung sunga hin. Sunung tah hung pan toh le, le hin Pathen mina ka vahchoi mo ahi, sei leu ti ngai ding ti le. Ka tapa Gogo. Chun bol jong ngai le, ta na. Ang lo tin na. Mo ma lam thei ka hi ti a, kei jong ka kipa mo. Pathu bang a Bible ma hi ti, thing a lam ka hi a. Kana ga, kana ni u ma na kipa lo sin. Mi na ka pa hi ka ma lo tin na, tu ma. Go lo ma ke. Bang ma thei ngai lo ka hi ka ti. Bang bang hi le. Jing la thai la. Vai khom ding hi san deu ti, kana ngai, a pe ni ko, lom ji, then, lom ti, di ki, lom, lom ji ti. Ada, ai, lom ji ko, ko, ho, a, mang, mang, de, de. Ita pa di chen kana, lom ti ni le, mang le, pa ti ka be, mo pa ka, pa na e san na bo pa ti. Ang ko ni ya, de ni. Kei go go api, api to kanu hung ta hi. Apa to, apu to, kanu nong, kapa nong hung ta hi. Aneo le, aneo, aneo le, aneo le, aneo le, apa ta, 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 ta. Ama sang kini sa ko. Ama le sa kini sa ko. Kipa um e. Program khat aum le, akitah tho kei, kingai thim ti le. Program chu in neite phat ahi. Ahinla, i vet ai le, in neite, kin neite le, pute phat akiti. Pute, tunia Gogo, pute chet chu kahi poi. Pute lou kahi na. Tua ka masanga phat kakichupi pa chu, aman ahin sei chu, neokhat clear in sei. Ka u Lian hi ama ni seh seh ka nei. Ka ni a lian pen nu cha ahi. Ka ni a neo pen nu cha, Gogo pa nu ahi. Ka ni te hi ni ahi, ka gang te, ka gang ko, ka u Lian pa toh, ka gang Kamphai pa, sei u cha ahi. Apa teni u cha, anu teni u cha, a u le u kicheng, anao le anao kicheng. Te khat an hai la na. Ti na lom na. Ni ni ka nei, gang ni ka nei, ka gang teni u cha, ka ni teni u cha. Chu chu ka hin sei. Chu sei mo hi a thim thei be sei. Hi pung kal khat be kile le ka dei nei la. Phan so la pung ka ti. Tuni hin, Gogo pa hi ka pa min pu ahi. Jamkhosem Semlun ahi. Ka pa Jamkhosem min pu chu Jamkhosem Semlun ni um bou chu. Khat Burma langa cheng, Burma langa hon min an bol le Jamkhosem Semlun ati. Hilanga hon Manipur a hon bol le Jamkhosem Semlun ni chu dam ve. Thil kidang tah khat ahi. Ho jong ana kihouto lou dan ke. Ahi to khat Burma lam hi na. Ti a chu thil kidang a kan sei khat ahi. Ka kipah in, hin hi thei phat le hin, hin koi lou koi lou hung tam in program jong min kisung hi mu mo chu. Tute di jong chu atam a hung tam di chu. Tua ka pi le ka pu jong hi, songpi te, chi chi hi jong le, kiho, kiho, kiho le kiho ka kila tu chu a, ka pi le ka pu su chu. Khankhodol a, ucha, ka hi na. Ama jong a tute ahin, ku chu chu hil chen ko te. A ka kichu tho jing uve. Hijong le ba, a ba kai kai um hi na. Ka pute ho hi pasal te hi ve. Sot ka sot kan sei nge. Ka pute ho hi pasal te hi ve. A pa te ho hi pasal mo mo hi sakap te hi. Kiche ba na kiho jong hi sangong ne ka hi ji uvin. Ka pute hi sakap te hi na ba lam a, Apate ho hi phatah in, asa kap siu le, eson halo kiti le, halo a, ka in get lo diu ahi. Ahinla, chini bong noi le khan khu chun, chini bong noi le chang man le si paisa le kipe jui. Kum khat chu, asa, athang hui behseh ta tin. Chal kum nga le khat ka that un. Ai pun a pun ka bol uvin. Ai, ka gel in, ka tute ho hi, phatthei ka bohna, ka pa khangin jong, ana phatthei boh un jong le. Ka pa khangin ana lhalo un. Kei le ka u khangin ka lhalo un. Ka taonau, athupi pen chu, Pakai, ka tute ho hi, sahang masanga ding jing mi ahiuvin. Tin sahang masanga hin jum so hin tin. Phatthei ka bohna Pathen koma ka taopi nau tunin. Gogo chunga ka seinom e. Na pate ho, pasal te ahiuvin. Na pate koma, Pathen koma ka taona hi, Pakai, ka tute sahang masanga hin jum so hin, kati bang tunin, Gogo ka tupa jong hin. Pathen in, football pen in, football le nang kikah, Pathen in, mite jum so nan koi hen. Minthanna, phatthei bohna, football na mil a na mu lai sin, jum so na na pe hih hen, ti hi Pathen. Geldoh in lang, hangsan tah in, pang in, ti hi. Thei bu na pen ahi. Hiche, hichan chu sei tang in. Na pu in, na pa pu ten ka sei pen chu. Na pate ho kana phatthei bu, Pathen koma ka thumna hi. Pakai ka cha, ka tute ho sang masang in jum so hin kati pa chu. Tunin Gogo, na lungmon na ding, Pathen na geldoh jing ding, football na vet a, football le nang kikah, Pathen in na jum so hi hen, na pun ka sei mai, football ta. Na lungtan ni ko na chen na ve, na lungtan ni ko ta le, goal na vet a, football na vet a, na hahsat ni ko le, na pun ka thusei, mel chen lang. Tha jeh in lang, pang in, ka hangsan. Pathen koma ka han hi, ti pa chu kahin sei nom e. Tuhin, kei, hiche sei mai mai chu, tahsan chu, ana toh um lou le, sai ti bang chu na. Ti ho lou si, hung uvin lang, bel khat ta pi uvin ni. Ti pa chu ka ga sei. Ahung lou lou chu, avang sei jeng, apom kito. Ani a ta sei le, sei kito ma ta me. Hita ka thusei, ahang lou na ka sei, ata kai kai sei, pung ta khat. Ai di ja, tu na, hang pia kan sei. Hung lou, hung lou, hung lou. Ha, ti ho phat mang sot pen ni ni. Thingkangphai a apute ahiuve. Che, bonchauvin sun pha. Adeh deh in katupa Gogo. Hichan chan a hin puilut pa Pathen amasapen in thangvahna kahin pe ahi. Amen tiu te. Ken nahi di jong chun nahe soh kei nau. Kipa um kasa lheh jengin tuni nikho hi. Pakai phatna khat vei gasam tive, Pakai phai. Pha jouse. Tunia Pakai aphat lou, aphai iti lou le, ilai ti diu ong. Tunia thikhong ging lou, thidah ging lou, thilong kimu lou, dammo melse dalkhuna, peng peng a kap kap a ham ham a um pon. Kin loupi tah khat ichang uvin, vangpha ikisa uvin, Pathen thangvahna sangpen ipe uvin ahi. Tuni hi kei kin ahipon, kei phat ding ahipon, ka upa hi. Kei jong hesoh kei diu ahi. Ihinkho le ngai ngam nang na kache lou ahile, ati jeh a chu. Ahile kasei khel khel, nang sei khel ding, kasei kha kha, kei sei kha, na nop nam kati. Na motor don pe ho. Kibol thei le kibol mo le, kisei thei le kisei mo le. Alou thei lou a chu hung kipah ngai. Kei chu kaboi kit ta jongle, cha kanaopa, Ngangam hi, Ngamsei pa hi, kei khel a ding thei kit nalai ahi jin. Tupa, Gogo jong nalung neo lou ding, kapute, athu na um nai ni ti ve. Pa um kasa in, amasa in, tuni kin a dinga, kin thempu Pakai lhacha, kin haosa upa, houbung staff ho hin, Khanglai te, Youth Club te ti diu ham. Nangho jouse panlahna jal a tuna hiche katupa kin loupi tah hi kimang thei ahi jin, pute jouse thakhel in jana kahin kisoh kei uve. Apupa chun adang asei pon, Ngangam, jingkah seh le mitlhi longa api toh kataopi lhon ahi, hiche chu kei mina hiche chu nan seidoh popo le kalungdam tante, ati. Napu hin taona a nahin del jinge ti hi Gogo in nasuhmil lou dinga, tunia, pute jouse thakhel a kahin tem ahi. Ijong le kahin kihai teitei ding ahi jin, lalam in kapon chun choidoh in lang. Chu kakibol, apinun kon khat ahin thot in, keima loi noi. Chu kabol doh lou, kanung po ngei ngei ahile. Chu pha umlou ding ahi ta. Chuteng le anute ho chu kan kou hai kha le nahai e nan ti diu ahin. Kathusei hi ahung sot kha le, ei pao a short speech hi ding ahi. Achom kha le sap pao a short speech hi ding ahi. Ahi chu seinom tamtah aumin. Tunia seilou chu seilou ahitai. Jing le koi tena sei le le a kon ja kiang ahi. No. Angol thim kana tute thu la la kisei sei jing ahi. Tuna kasei ding nom jouse kasei thei. Hijongle kihol le hi ven lang. Chuchan gei lom lom a chu sot gei lom ahi kit poi. Tuni hin phat hiti chana Lunneo te nupa hi, hitabanga ahoi lam hi kahet kha lou. Kasopinu lai jing ahi, tale apa Semkholun. Semkholun ho min la la kaja da pen. Tuna Semkholun hi kathanom ta chu la. Hilou, ipi jeh ham. Pathen in apeh lai gilgal, Gogo in, anu apa ahin choisang tan, ahaosa ahin choisang tan, ahoubung ahin choisang tan, agamsung ahin choisang tan, achaina pen in nampi ahin choisang kit tan, Pathen thangvah in um hen. Loupi kasah lheh jengin, kakithangatpi mama jengin, tuin kahung kondoh kona kangaichat pen chu ipi ham tile, hoiya nache ding ham, kiti sese kangaichat. Kakidoh lele jeng, min eidong hen lang hile ti dan. Lampam a, jukham a, khamphel phul a, bottle po chom a, khamthei bol a, gucha lacha, kihun detsah ho chu min amu teng le, achapa tah hijongle, kahe hi koi ham ati. Tuna chu, atupa ding jong kikichu ta, asopi ding jong kikichu ta, insung mi jong kikichu ta, hijeh a apa pute chu jong in chu thim u chu. Iga nui na ding uva sei ho. Kipah mong mong e tuni hi, kakipah lheh jengin. Hitabang hi, inam sunga kiti jongle, kisei khel behseh lou ding. Ken teni hi, ana kimoh chen chen lhon ham kiti. Hichan geiya Pathen phattheiboh ahin don lhon hi kangaito le, loupi kasa behseh jengin. Loi khat chu, thupi tah in akichengin. Acha chu khamthei bol ham, ipi ham, junve ham, sane ham, gucha ham khat ahi bou ve. Hitabanga mi vangset jing laiya, tuna hiche katute, amaho jal a mi changpi Pathen suloupi ding, ihung up khom u kangaito le, thupi mong mong jeng ahi. Ahile kei hi tabang kahin kati le, gari neo toh kinei jin, thao jong full seh nang nahin, kameidoina lam chun, katol nom hi nahile, hilai kahung lhun theina hi themkhat kahin sei ding ahin. Loan khat jong ding doh ta ding na. Ama hi Gamphajang a, napu tia mama ahi. Loan nang kara che le hi kati. Henge, u a kho pu e tin. Ama jal a tuna hi napu kei hilai a kahoulim thei ahi. Lamka tui ka ana mu jongle, pu, natia phatecha nahou ji le hi. Huti lou le, bhara an suh mai te. Thu tampi sei ding aum pon, kipa thu bou kasei ding ahi. Nasemtun, ka kipah e Pakai, ka kipah e. Tunia kipah lou, itai kipah ding. Ibang lom a nei ngailutna, ti chu la nasemtu chun. Tunia artist ho kavet kit nai le, kachanu Thengnu, keiho kho chu kati nahet diu khat chu. Keini pa cha hilou namai kha soh kei. Aban le, Aboijang jong koi chom ahipon, napu pa ngei ngei ahi kit in. Naote ni jong koi chom ahipon, ala sa YouTube lai ngei uva, kilhim mo hi lai um naho ngen be hi. Tunia hilai a abol thei sun sun u Pathen in apeh ho, a-o ngeina ho, athetna, abol theina ho, a talent, talented soh kei, a talent u imang louva, tuna katute a dinga, ka-ong e, ka-ong poi, kaboi e, kaboi poi ti thu umlouva, thanom tah a, la ngei tah tah neihung sah lhahpi jeh uvin, artist ho jouse jong, pute jouse thakhel in, nachung uvin kipa thu kahin sei e. Tuchung kangouna kati le, ipi kati le, kei hi, Churachandpur district hijongle Chandel toh border gun pang langa khu kum sotpi kana kivui mang jeh chun. Insung lang tute chate te koi chapang ijat nanei a, itu ijat hung teu kihe lou ahi. Ahi chu toh toh chu tu chunga chu WhatsApp chu kavet le. Gogo Hangsing kiti kei ti ei tua jong kigel hilou chu kati. KSO te na vailhun nau ahung kijotna ho kou chu kimu. Ala chei chei na chu a upa Boipu ahung in, he pu, kahung ding ahi ti hung tang hung tang kati le. A ka chu ama tah in hung pe phat na chu, o, ha chi pi mo thoi talou pi la kei hi. Ama um thim thei kahi tapoi ta chu. Kamu jouse koma chu, Gogo Hangsing thu nahet uva, kati. Kadoh le, kadoh le jeng chu, tahbeh kasei chu. Mihem in, min setpi ding hi, min phatpi ding hi, kidei mama jeng hi, kithang a ding kidei mama jeng hi. Hijeh chun tunia hi, aloupi mong mong in, Pathen in, asena tui a kona hin pui a, hichan chan hin phasah ho hi kangaito le, hijon katoh nen, kei jong hi Gogo nahi le hoi alah nunga kai tim dam kati. Amin jong ngei kisa ta, amel jong hoi kisa ta, ama bana, anu le apa jong, la kasopinu jong, pah thek jeng ta, hoi pu jong, dam kasa hi. Hijeh chun, napu pa hung jou hijongle, abol thei sun sun jong hin, ahin bol chu ahi jeng tan. Ama khel a chu kisei thei lou, kisei mo le he, o, nang khel a chu kaga din ding ahi tan, kati le. Alou le ngam, WhatsApp a, thuchan khenkhat nan thot ing katin, nana sim lhah ding ham. Anal kai hi be ho ti. Nang jong chu kibol da ta hem. Gogo koma chun, jingkah nilhah nan, napi le napu in nataopi jing jing lhon e, ti vang chu nasei teitei ding ahi, ti jeh a chu. Napu toh nakimu masat pen ni le, napu ni pi asei em ti le, taona naman lhon sia sia toh chu kisei sei jing ahi. Ti chu napu teni koma nana hetsah ding hin tin. Tale, jou le hin, kasei hin lal, Ima ahung um kha jong le ka naopa Ngangam jong aum nalai in. Ama jong jou le, belap thei thei hin, be nan tin ka sei jing le, ima um kha le. Tuin, anu te ho chu. Khat khat na um den. Khat dong ni dok ri vo anu te sese chu. Nam nam um che chu. Ale, pu te lang sese khat dong ni dok ri vo. Pu te lang tuna kei lang a sese ka ti na. Oh, kei ni bong kei on na. Lang a hung kha na um men na ma chu. Kei na, tuhin na ho hung uvin lang, Gogo koma na bol nom u pa vui ham, pon sil ham, ipi ham, kipana jal a, thei kham kham na bol ding ho jong bol uvin lang, ya ho phat lam, kichai diu ahi ta. Lut kha jong bok. Kipa thilpeh neo neo insung mite a kon kabol nom in. Hichu lakah in chol uvin lang. Amasapen a dingin Pu L K Haokip le a inneipi tu chunga program lolhing tah a eibolpeh u. Pute jong hi, haosa jong hi, amani chunga hin kakipanau vetsahna in, ponsil kasilpeh nom uvin. Hia chu tunia, mi hijat pi eihin kaikhompi uva, chukit le thil kilom tah a, kinei bolpi u. Ahijeh chun amasapen in, haosapu hung dingin tin. Abanin tu chunga minister a eipanpiu Reverend Paokhothang Area Pastor. Abana, Pu H Domal tunia tilkhouna thusei eineipi diu ama jong. Abana hi Pu Paolam hi ding ahin, ama hi, ama hung thei talou jeh in insung miten Gogo in ama tahsan tan kape tan tin, abana Pu Letngam. Aban hin Pu Thangminlen. Aban hin Pu Paongam. Chukit le achaina pen ding ahin, tu chunga Gogo hung vailhunna, kilom tah a vailhunna eina bolpeh u. KSO Churachandpur ho hi memento khat kape nom uvin, President pa hung ding lou intin, hiche keima in bitang kati, in sin dong kati kati. Presented to Kuki Students Organization, KSO, as a token of profound gratitude for their unwavering support towards Gogo Hangsing in different fields. The good deeds the KSOC school bestow upon us are enormous, and may their benevolence catalyst a prosperous future ahead in their field of work. Dated Geljang, the 8th May 2025, presented by Gogo Hangsing and family. Chu jong sao se ta, tang ka ting phat, ala sao behseh tauvin, keima thil pha bol phat hi chan se tante ka kipah. In, abana secondary class 11, 12 jong kahung kai khom man ahin. Abana graduate ban ama hin abol ham bol ham jong kahe thei in. Rayburn, class 10 chan chu Blue Star Academy a kahung kai khom man a, abana 11, 12 chu hile Rayburn a kahung kai khom man ahin. Akum alhan vang chu kei sangin jong ana chipang mai thei tin ahivangin, class ana lhom kha kei. Hiche a chu kana lhom ga chu kavangphat peh a tunia Gogo toh best friend a kahung khom kha kilhon ahin. Ama hi kei toh Gogo hi high school a pat a hi mi toh sa toh kibang lou kahi lhon in. Kalungtup lhon in achom pen min lekha kasim cheh vang uvin kimkhat in, MBBS kihepoi, ahilou le IAS kihepoi, ipi ham ama ana kisei soh kei. Ahivang kei lasah kana lunglut in. Ama hi football lunglut ahin. Games and sport ama chu medal tampi ana kipoh ji ahin. Ahilou le sport program khat um a lasah ana ti um le kei chu dingdoh masa kahi kit ahin. Keini chu kana kiteh tohpeh lhon in ahile. Tunin class lah a ding keini bouseh hi. Kisei ta mi toh kibang lou a profession chom cheh a che chu kahung sohdoh lhon ahin. Kei lasah kalunglut toh tun la, graduate kache chen la huisel a kahin kisei na ban in tuin, studio, recording studio a kalut na music na kakipeh kit ahin. Ami doh na hin ahin kate. Sing doh na hin ahin kate. Kuki Artist Progressive Union General Headquarter, Churachandpur, motto, Jailan Oite Kanam. Ngailut thilpeh, Gogo Hangsing, Captain, Churchill Brothers FC Goa. Pathen phattheibohna channa namtin golset lhaidenna a, nangma captain hina noiya I-League Champions 2024 to 25 nahin lahpeh a, Kuki nam min jalai a nahin choisang jeh in, kapu in kakithangatpi u le kakipaopi vetsahnan, hiche mangmo thilpeh in kahin peuve. Maban a jong Pathen in phatthei naboh jing tahen. Dated Lamka 8 May 2025. President Timon Neisel, Secretary Alice Hone Kuki. Hiche hin, pi doh na hin kate. Okay. Gogo jong ding dan tin, chutah le, keimo insunga pat in jong, pon khat kahin silpeh nom in, kanu jong hung nom ahin, ahinla, adamlou jeh in ahung thei tahih in. Keiho insung jang khat ahung mai thei ding ahinla, hung ding lou sa lang phat lou ding ahi jeh in, hiche keima in silpeh katin, keiho insung mina ahi e. Tao mi tuin, kala sah ding, kan sah ding ta e. La hi kahin khol khol ahi, la sah ding hi. Lolhinna la hi kakhol le, ama dinga kilom pen ding kati khat kahin kisei le, chu ipi ham tile, kei din Pakai aphai ti chu ahin. Mizo la hin akilom in hiche, Mizo pao kisa hen lang ahile, athu hi gel kisa le nei vang in eihon Mizo pao het be lou ti jeh uva chu eiho pao a kahin sah ding hin tin, kasah sung in Gogo jong lungset tah in chua hung dinpi in tin. Gogo a dinga hi Pakai phattheisah ding ahi jeh a chu la kahin sah ding. Hello, check. Hello, hello. Kahinkho kagel in lunglhai ahah nge, hahsatna le boina ho hi nitin eibom jing e, eipanpi ding umlou bangin laidip adap jing. Pakai kalhangaina vang ahing jing e. Kei din Pakai aphapen e, o kei dingin apha e. Kalamlhung in kilang hi jongle, hiche kin kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai aphapen e. Hallelujah. Nang hin ve nang ngailu ho, nakihei mangsan poi, namusah jing, naumpina, nabolpi ho sei poi, eingailu ding koima umlou, Pakai kahin ve. Nangma bou nahi, kinepna vang eingsu. Kei din Pakai aphapen e, o kei dingin apha e. Kalamlhung in kilang hi jongle, hiche kin kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai aphapen e. Nangma lama pang ho, hutoh lou a pang hi. Shadrach te ho, namusah chu, naumpi a akilang. Kei jong hiche hi kadei pen nakengbul a hi. Hichu alou pen kei jong katahsan e. Kei din Pakai aphapen e, o kei dingin apha e. Kalamlhung in kilang hi jongle, hiche kin kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai aphapen e. Sabah mute pamni. Kei din Pakai aphapen e, o kei din apha e. Kalamlhung in kilang hi jongle, hiche kin kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai aphapen e. Hiche kin kahe, eiumpi jing, eingailu pen ahi, kei a ding Pakai aphapen e. Loupina Pathen in. Phat kalu, Pathen thangvahna kape. Chule, Churchill, A kona team captain Gogo alolhinna chunga hin very, very big congratulations. Tuni nikho hi, ajouvin haosapu thum khat ahin min phai. Galjang haosapu le haosapi hi kei a dinga very close senior colleague ahi. Hia chu amani nasei ho hi kajo lou ding jong sei kahon pon. Hia chu amani nasei ho ahile kanel jong kanel thei pon. Chuti lou le nisat dan hi hampa lhona dingin apai. Louva, natohna dingin akijen in. Tulai bu tam ahi. Hia chu Pulen ahin, Pi Biak ahin, ken kamaiya cheh ahin. Chule, hitabanga khosung haosa hina dola bol dinga jong lom tah. Khosung hona prominent figure hung kisem to. Pi le pu hina dunga jong bol dinga lom tah. Agop khom hona kin le dong in tah khat abol man hi lunglhai um. Ei tilkhouna thusei mong kihi hi jong le, chutobang hi ijat mai mai jong le chia jaopi dinga lom thil khat ahi. Hichun tabang kin ahin bol doh man hi kipapi um kasa. Pulen le Pi Biak le insung mite ho pachatna sangtah kahin pe. Gogo chu lolhing tei jong le, achenna khojol a haosapu, haosapi in hitabang kin hi abolpi ama dinga jong mi vangpha ahi. Amahon akibol sanga apute haosaten abolpi hi value sang jo in kahe. Hichu thangcha khat kasei nom ahi. Thu hi seichom ding hi kakijil ngai in kahe. Kipa nikho ahi jeh a chu achom titah a iseidoh tau. Kei bana jong hi asei ding, ijat ham khat um tei nalai ding ahi. Hichun kei hi akidim thei pen dingin kakigel e. Pachalna kiti hi mo um hilou. Gunchuna a kon ahi. Gunchuna akiti phat le gun kiti hi tuni tabang ho hi gun ahi, loupina ahi. Hiche gun chu kichu chu, gunchu chu. Hia chu ka mobile phone hi mi khat in eilahpeh got a le, kei a hi bou hita kachu ngai chu. Hiche right chu kanei ngam lou a le, kei jong chu mi lhinglou kahi chu. Hia chu kakichu hon ahi a. Hatchu a kachu lou le chun gun chu kachu doh jou lou ding chu. Hiche lai tah chu gunchu ahi. Hichun lolhinna dinga hi gunchu hi kalbi angai poimo pen khat ahi ti chu iseidoh nom. Eiho gel dan a hi alosam jouse hi athase hidem itiu ahi. Alosam jouse hi thase hidem chu. Abon a pon tho thei chu. Vetsahna ningkum a chu kaphailei hi kei jong service retire le kiphat a chu kabol a bol le kati le. Kabol hoi tan. Ahivanga chu July lha a twi let chun kaphailei achap chu chang ana dam mo kijan man, kijan dam man lou chu twin 14 days, 15 days a chu kachang mon thei jeng. Anunga khat khat ni ni hung keh ho chu special tah a treatment kapeh vanga chu kachom be talou. Kum danga khohcha khat val kile ji chu ningkum a 45 bou kala chu. Kasum sen jat, katha sen jat chu phatah in khut le, ot 45 sanga tam di chu. Kei jong le, phailei lai a chu sum hol ji umlou, chang hol thi jeh a chu kabol mong mong hi. Kei jong chu kathaset vang chu season kitup lou jeh a chu kilolhing talou chu. Academic lang jong chu ti tho, business lang jong chu ti tho. Athase um jong le, alosam jouse hi athase ahipoi ti kasei doh. Hia chu, vetsahna a football peh ding bang chu, Gogo sanga aloi agol apon tho um tei ti chu. Alunglut jo um, apon tho um. Ahivanga chu, ahe ana lhinglou mai thei na. A weight ana lhinglou maithei. A body structure ana lhinglou maithei. Energy efficiency ana lhinglou lou hi maithei chu. Hia chu tuni lolhinna hi Pathen a kon ahi ti chu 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 chu. Mo pot tho a kilolhing ding. Mo gunchu a kilolhing ding. Gunchuna jong amangau ngai, pot thona jong ajao ngai, eima jong, eima a skill jong chu develop bol ngai. Hiche jouse chu hung kigop na thei, a center idea chu, a panacea chu, Pathen phattheina ahi. Hia chu Gogo in jong ka lunggel le chun chapang cha jong football nan peh til a pat a naloi nabu ho, nalunglutpi ho chu nang pha chan pha. Hia chapang koi chu kasei banga chu, ahet na nang vat chet chet a chu thei. Ana ati a Gogo chu Churchill FC a captain kahi chu thil hahsa tah ahi. Thil pa hi. Kol lah a lhatna i dei dei a hin kul man a leadership lah a kiti chu hi nom lou chu. Eiho i leader ho te hi chi pha a, a chi va hung kile lang hi ti ta ka sei ti ta kan bol te ho va hi mong di nam ti ki hi doubtful ka hi chu. Asa le vang chu nu mo sa mai thei na. Kol na sa ho ma sa chu inferiority kinei chu ho na ni mo hin. Hia chu, huchi ho lah a chu, hichi Churchill lah a dinga, captain hina dinga chu, ajou a ka hin nei pa. Atha jong mi a sanga, mu um. A height jong, a weight jong, chule ama sturdy, ahatna, chule alhuhbu, IQ. Potential tamtah anei chu. Hichi potential tamtah ho chu ahin fill up thei a chu Churchill a chu captain hi thei. Ang ka don lou in ti hon. Hijeh a chu jan le mo ice cream chu tui tah in ne ding hi ti pa chu ka het so in te. Nu thi nun line sa chai ting le Gogo Hangsing in aman phat in pila. Ka gel sanga phajo nei gelpeh in ti lai. jousen abonchauvin sunpha. Chule tunia program a hung jaopi jousen abonchauvin kangailutna le kajana salam kahin bol e. Kahung dindoh chan geiyin, kasei ding kakigel e, kasei ding kakigel sangin, kasei kha lou ding aum kha dem tin kakigel na hin phat la tam lut jong hile. Kasei kha lou hin dimset ding ahin, nana ngaithem masa uvin lang, kakipah in Pathen in kei jong kachan dinga lom lou tah, chule kakigel sanga sangjo a eikoina bana tunia nangho sina hiuvin, kakho kaveng haosa hin, ka insung mi le nangailutnau neivetsah uva, min in muina umin, tunia kei kin a, kei kin kakipana kin ahin, lhahna kin ahin, conductor pan asei tan, tunia hiva lolhing tah a kin ho mangthei a kium hi kangaito ahile, kakipah in, amasapen pen hichan geiya eipui Pathen koma kipa thu kasei in. Kathusei le bana kasei masangin, ajouvin thil khat, kapute phatna kimang hel kha in, kapute hoi phaya, kapiling lamte, amaho pun ana kipei nung in khat in, insung mite in, chuchu tuin amahon aphat kilah masa uvin kipa inte. Hichan chu amaho phat hin tin. Amasapen pen in, tuni in, kakin a eihung lhahpi ho lamkai, pastor upa tamtah aumin, jam tahtah. Chule, ilanga hin, nu le pa hi in, mi tamtah kahet lou jong aumin. Tunia hilai kin a kelkhoh tah a, neihung lhahpi jiuvin, kapi kapute nahiuvin, kanu kapa nahiuvin, kaloi kapai nahiuvin, u le nao koi koi jongle, nachung cheh uva kipa thu kasei in, chule, asei jouse jong asei in, kei jong atum pen kasei nom in, tunia kin lolhing tah a kichih a kiman theina hi, kapupa, haosapu le haosapi teni ahin. Kihon gon jongleng, hichan hung lhung lou ding ahin. Amateni panlahna jal a hichan hi hung kilhung ahin. Atisa din amateni chunga kipa thu kasei in. Chule khanglai te ho, Geljang khanglai te ho, kahung lhun nia kipan in tuni chan gei in. Imu jong imu lou khop hila, jan lhah jong pung 11 lang chan hi bu diu ahin. Na khanglai chanpi pau keima kin a hin, hitin nakisaboi uvin, nei kiletsah uvin, nei kipapi uvin, nakisaboi uvin ti hi, ichin kei nakimu nahile, nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Chule kapun ahin sei tan, Nambom ice cream te hin jong, kahung masanga chu eihin call ahin, amahon jong, hoiya jong ana kihe kha jong hi dih lou. Amahon jong ngailutna neitah a, tuni ahung khom ho neh dinga ice cream eipeu, amaho chunga jong kipa thu kasei in. Chule, tunia lasa dinga deisah tah a kakou artist ho ahin, chule, hilai isopi pau Koila jong hi ahin, ama jong hi deisah tah a kakou ahin. Ajou le kamang hin kha mai thei jin kisei masa ding katin. Conductor pan jong, chule mipi jouse jong nahethem uvin lang. Kei thusei jou teng le, imi hilou a, loipa joh hi, athei le muram la sa man aphat hung kilah in tin, kahin sei masat ahin. Chuna bana, eimi sunga, ei Kuki Zo jat a dinga celebrity sa nei ho jong, mi jat ham khat mi amun a um in ahile, actor ho tang kating, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei in, chule achaina penpen a kipa thu kaseina ding ahi. Tunia i program u hichan ihung lhun theinau hi, chule mi jouse, kahet kha lou hi atamjo nahiuvin. Insunga, insung mi jong hi kamu pat na tamjo ahin. Tunia hichan geiya, mel kamu kha lou kamuna bana program hichan a thupi tah a kiman theina hi tua KSO Lamka ho ahin. Kachunga, kachan dinga lom lou, kati bangin. Thilpha neibol hi, Loupi tah a nei lopna pau hi, kei jong ka kipah in, ka kipana bana hin, asei di jong, ka kipah e ti lou chu sei di jong ka het di lou ahi in, bolpi jong imacha, bolpi thei jong ima ka nei poi in. Chijeh in, adih chet a nangho, ahung ho jouse chunga hin, ka kipana sangpen ka hin phon ahi ti chu ka hin sei ahi in. Chule, Lamka a kichen mi ka hina a, football beh mi ka hina a, academy ijat ham khat a um in sagi get tabang hi amaho jong hi, phone ka bol tho a, ka hi WhatsApp mangcha hi ka thot ahi in, amaho jong thilpi toh, eilou le men mo in tin ahung uvin ahile, amaho jouse chunga jong ka kipana ka hin sei ahi in. Tuin, thilpha bolna tia kun neocha khat ka nei nom in. Chujong hi jania apet pet tobang thima ka bol ahi in. Ahoi le ahoi lou umlou ahi, ka bolpi hoi kipah tah in sanpi diu mai in tin. Amasa penpen in, ka pa hung ding doh in tin, ka nu le ka pa hin pehsah in ka tin, chi teni hi. Hiche hi hin sim lhai ka tin, hiche hi ka pupa Geljang haosapa LK Haokip, Chief of Geljang, ama dinga ka bol ahi. Khatvei hiche hi sim lhai na hin nei nge. Token of gratitude present to LK Haokip, Chief of Geljang, in heartfelt appreciation for your generous gesture in hosting a celebration to honor my achievement as the I-League champion 24-25. Your support, love, and pride have deeply touched me and made this milestone even more meaningful. Thank you for recognizing my journey and celebrating it in such a special way. With heartfelt thanks, Gogo Hangsing, Captain Churchill Brother FC Goa. Hiche hi ka pa in ka pu hi eipe doh pi le. Aban le, hiche ka pehna ding ahin, ka nu le eipe pi in tin, Geljang Youth Club te ahi in. Hiche hi Geljang Youth Club te abon cheh a Youth Club member ho ahi in, a member lou jong papi jong mi tamtah a um in. Hiche hi keiman ka bol thei sun a, ka hin bol ahin, nahon jong kipah tah in sanpi diu ti hi ka hung taona ahi in. Athu hi kibang ahi in, hiche hi ka nu in, Youth Club lamkai khat hung in tin eipe doh pi le. Kei phat hi nungta ka hung man ding ahi in, ka mangngil kha la hung um ding abana. Ka kisei poi na lou teitei nia ka phat ka hung lah got ahi in. Asai ho in, aban ka chelhah masang in, club ka kichepna ho hi thil neocha cha ka pe nom in, amaho chu polanga aum jong um ding ka tahsan, hijeh chun neokhat in ahil masat peh uvin lang. Huche masang in, amaho ka peh masang in, Gangnam FC ahi in, Simropia FC ahi in, amateni hi pon ka silpeh nom in, Gangnam ahin, Jogal Centenary ahin, hiche kum a kiman kum ahin, kana kichep in champion kana la uvin ahi, ahile, ama hiche Gangnam jong hi ka sumil thei lou khat ahi in, hijeh chun Gangnam Youth Club ti ding ham, ahilou le, ahung kha na um uva ahile lungset tah in nei hung pe leu chun kipa um inte. Tuin, abana Simropia FC, chiti ma jong hi, SK Skolna khu khatvei 2021-22 ahi first kana la u ahin, final kakichep lou ban a hi, amaho jong ahung penpen hung intin. Tua hung pa hi, tu chungin kahung potdoh masat ahi, Delhi a eina lamto masapen pa ahi. Abana, tuhin ka football kichepna, ka career a aban bana kahung kichepna ahin. Club hi nga aumin. Amasa hi 2013 DRS ahin, Lamka third division kana pe in, abana Rangers ahin, Colonia Headquarter Sport Club ahin, Zomi FC, chule FC Zalen ahin. Tun amasa penpen in, Dorcas Road Soccer, DRS ho, hung uvem hung lou uvem vang kahe hih in, aman hung kipa um in, lungset tah in hung intin, chua kathilpeh neocha eisanpeh le kipa um inte. Hiche eipedoh peh dingin kapu Tong hung le, kapu Totong, Thangkutong, Upa Totong ahin, ama hi class 10 kajo a kipat a hi kei a ding mong mong a taona aman ahi e. Athu ho hi akibang thim ngen ahi jeh chun hin dia sim dan ta tange. Chapon a to kit in tin, tuin Rangers, RUSS, hung in tin, amaho hi colony, Zomi colony a um ahiuvin, kaloite ngaina mi ni ahung in, amahon jong hiche hi kapa Thangjakap, Pastor Thangjakap hung in tin, hiche eipedoh peh le kipa um inte. Kei hi, ken kami kou hoi, kei lang kadei dei kakikou ahin. Kapute, ka-u, kanu ten koi koi kikou ham kahet lou ahin. Chijeh a hi ken jong thilpehna hi kadei dei kakikou jing ding tin nahet ding uvin lang. Tuin abana headquarter pa hi um hung hi ahung dingin vang katahsan in, ama hi changseh ahi a, boi boi ahin, ken ol in pe tang kating. Zomi FC, 2015 a kana kichem in, Pa Kemlou hi kahung teitei ding ati ahin, aum le hung in tin, aum lou le la, abana nache diu hin tin, ahilou le Zomi FC a kana kichep lai a, ka team mate ahilou le official a um penpen chu lungset tah in hung leu chun kipa um inte. Um lou hin tin, tuin, hilai Manipur a ka club kakichepna achaina pen ahin, FC Zalen hi adang jouse sangin Manipur a kahung thandohna jong ahin, Manipur min a ka represent khatna jong ahin, tuin FC Zalen a teammate ho jong kamelmu in, ka coach pa jong kamelmu in, amaho hi khat penpen hung in tin hiche kipa thilpeh kabol hi lungset tah in neisanpeh le kipa um inte. Chuna ding ahin kapa Kamkholun hung in tin hiche eipedoh peh le. Masapen in, Pathen kathangvah in, tabang bou in khop khom mi jat na. Pathen koma kipa thu kasei in, chule, hiche thuphat lai ho hin chun, adang dang sanga hi, FC Zalen te hin, hitabang felicitation program hi thupi tah a Imphal a hi bol teitei diu ahi ti chu kasei doh nom in na, ahin, nei bang tei hin khoi bang thei thei, anom mo le jeng, hijongle, lamkai tamjo vang chu Kangpokpi lama um. Kahung kijot uvin, Pi jong le, hitabang kin abol na hin, nang Churachandpur langa um nahi, Pathen lang, kon khat peh nasim in, ti chu. Thalheng a, kan sim in. Hichan chu mipi mai thilpha kabolna hin tin, adang jouse jong kabol nom in, kasei banga hi kabol jou lou ding ahin, achoma kabol lou jou nom na hin tin, taona ngaichat katin, taona kangaichatna pa hi atopna hin sei katin, hiche masanga hin, tunia hiva kahung din thei louna ajeh pentah hi, atum bel a mi ni hi kanei in. Phat hi um le hin, hung kah khat toh kalah nom ahi jongle itona masot tan. Amasa penpen in, U Lenthang Dinglin, ama hin Panlin a pat ahung del in. Kathusei kom in ama hi hung en lang kakom a hin hung ding phot le kanom in. U Len naja ahile sunga hung lut o. Umlou hin tin. Ajo a chu kamu hija. Ama hin Panlin a pat ahung del ahin. Hichan kahung lhonna pa hi neokhat kasei nom in. 2018 Zalen kaum kum hin, 17, 18 kaum kum hin, kapu Thongkhosim Semboi ihetsoh kei diu ahin. Ama hi Bengaluru a hin ana um in. Reserve team a ding ahin. Aloi ngaitah ahin Thangtinlin hi, ama hi akou in ahile. Chulai tah a chu, kei hi Zalen a kana um a, practice ahile nilhah chule tah hi kana hei le in, ama hi akum jong tam kisa hin tin, kei hi vet le hin, ama hi sol thei pen hinte ti tabang ahi, ama hin, ama chena ding pa chu kei hi ina pe ahin. Chijeh a hi, ama chena khel a chu, kei kana che in, Pathen in ahin gon le le in le, hichan hi kahung lhun kha ahin. Chuna bana, kanu Gangte kati in, kache lou nu khat vei hina eidinpi in lang, nathu kasei song in, ama hi pon khat jong kasilpi nom in, kavepi nom in. Ka u nun hin bolpi jing in ting. Alam a lamdang ahin kei kabolpeh story hi. 2014, 13 nunga pat a hi academy dunga hi che dinga kana um jing ahi. Khatvei cha kache doh kha lou ahi. 2018 Ganggam a kahung kichem in. Ganggam a kahung kichem in. Zonal Shield kapeh uva hin. Hoiya jong kahet kha lou ahi. Hung ding kho ding lang. Kei teni nu chai jong khat hung ding kho manin katin. 2018 a hin Ganggam a kahung kichem in. League a jong ahung hi in. Quarter final kapeh uva pat a hi. Kakeng lang khat a kichem toh kibang kahin. Ka ankle hi kachut lhep ahi in. Kibai sasa chu kakichep ahin. Chi quarter final a hin free kick khat kakhum in. Hiche jou a kipan chun. Ihung pui lele in, kachan ahi, ahilou le hiva thil, chite jouse chu in pui ahi in. Kasei nom pen chu ahile, hiche a kipan a chu, ama hin eina kivet ahi in. Akoi kajuhna jong hilou, ka insung kaseisena jong hilou. Akigenthei ma ahi in. 2018, U Lin in, ama hin kachena ding in agonpeh a, U Lin in. Eima kachena ding sum kanei kit lou ahi in. Kanu koma hin, kasei jong kasei hih in, in dong le le maban a hin ipi ti toh gon nanem ati ahile hin, ama hin, tu le tu hin, Bengaluru a hin, ute khat in, ama chena ding khel in, in sol in, sum kanei lou jin, kache lou tai kati le hin. Apet pet a ticket hi 15000 akat ahi in. Sum kapoh ding khat jong umlou ahi in. Chuvang in 7000 eikipohsah kit ahi in. Tuni ama hi, eina nu ahi in, ken kaga kijol lou, tuni mi maiya. Kasol nom teitei jeh a, kaga kijol lou kit ahi in. Tuni in, kasei nom pen chu, kanu kapa, kapina kanu kapa hin, kapi kapu ahi in, kaloi kapa ahi in, ka club jouse hin, eingailu eitaopi ho jouse ahi in. Nangho jouse nei support uvin ahinla. Hiche kanu hin sum le pai ahi. Ama sum jeh ahi, ana potdoh thei a. Ama sum jeh ahi, tua hi mite maiya kadin thei ahi ti hi. Nangho jouse jong neihetpi diuva kadei ahi in. Tuni kanu chunga hin kakipana sangpen kahin phong in. Ama jong kachapa ati ati hin, chujeh a kachapa hi mite min in ko. Mite, mi lah a mi seithei in kahung um tan ahile, nang jong lunghang tahih in lang. Mi nu lou ding nahi ti kahin sei ding, nang jong natohna ni ching kit in lang. Chule chapa khat kana nei a, achapa chu aneo lai in apinpin ahi ve. Ajo khat kanei kit le, Gogou hi toh alim kibang. Ahile ama hin bang ati tam tile Gogou hin. Achi kachang a kanu, kanu ati le kei le kalungthim a khat feeling, icha khat lim kibang. Ahile atopna lam a ti chun achi ding chang ahi, koi gam achi le ama hi, anaopa in bang gel tam tile. Ka upa pa din 200 na phalin, kei a din 50 na phalin. Ati. Achi le chunga chu bang tin tile. Aunu hi hung ding pak le bang ti, Jorhat khat hung gen pe le ma. Ama chun, aute hi Jorhat a um a posting ahi chu. Ahile kei toh, anaopa toh, ama toh kachi u chu. Ni kachi lai vang chu, anaopa toh akihet dang mo, khat kahop den ma. Big Bazar, Vishal kachi u le. Anaopa, U Gou chi a kati a, akhat pa. Akhat pan, apu chi hoi nasa te i ti. Ale pu na, adei u le, kibang chet. Topa dei le kibang chet. Keng to dei le kibang chet. Ale kei hin kong to ta. Dimapur a kun, kungen do ke, to do ke ti. Cheloma, ni mo mo to ke. Boi chi koi nasa, kati anaopa, ahoi e mo. Ama kati, ahoi ti ti, kiti tu mo. Ale tu chunga chu, a last ni lo gen le. A upa hi ama, boi, he nu to, he nu, he te na, contest ko bol, kingai lam ta ve, ati chu. Di phat chu. Apu ko nu ati le, apu am ko le mo. Lukhuh kangon kikhuh to kai chu. A upa le lukhuh kangon kikhuh mo. A upa le, eh, ati, anaopa le, eh, ati mo. Chichan a chu mo. Kimin sunga da ama hi. Ka ngainau chu chan chu chu. Amipi le da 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 la mo. Anu le apa le mo. Ita banga chu um kahi ma. Ye ka chu agu go le anaopa le aute le mo. Insunga member khat a kani ve chu. Mipi le ye. Chan chu kian ka tin ka to le. Ka to le ko le. Pa min, tunia kin loupi tah ni kin a hi ama jal a hin themtah kasei hin. Ati kasei pan nai ke. Kam kigel lou in. Tunin. Anung lang kavet le hin. Kaloi kapai katep lou jong ahin, katep jong ahin. Ingailu tahtah tampi kamun ahile. Kakipah dehset in. Kathil phabolna jong chu hichen ahitan. Kipa thu kaseina jong chu hichen ahitan. Achaina dinga. Tamna ngaichat kaphon masang in. Kabolpeh neocha khat kasei nom in sot lou ding ahi. Kei Pathen jal in bolpeh thim jong kahipoi. Kapeh a bolpeh dinga kakigel lhah a kipat a hi, akum seh a hi, District League, State League, National, State level ahilou le hitia hi, I-League chan gei a hi, kapeh sung seh a hi, Pathen kithopina le, eingailu jouse taona jal a hi, phat seh a hi, kum seh a hi, tia hi, kahung khantou a, kahung khantou tina, kapehna chan gei hi kahung lhung ahin. Tu jong kasei nom khat hi, hiche a hin, taona dihset a kana kimansah, kapi le kapu, ajo a kapun asei ma banga hi. Jingkah seh a hi kapi le kapu in, a in mai uva hi devotion chena ding anei ahi, amateni in ataopi jing ahin, Saikul langa ho ahin, Songlung langa nu le pa, loinu te ho hijongle, amaho jouse jong taona in ageldoh jing u ahin. Chuna bana, kei hin, atum beh a hi taona kangaichat phat le kakimansah hi aumin. Ajo a kasei ma bangin, class 10 kajo a kipat a hi kum ijat ham khat hi, kapu Tong hi, pu khat vei dindoh pi tile, kapu Tong hi, ama hi, Maths kichim a, Maths jouse kon, I-League kichim a kache ding phat le, ama hi taona kana kimansah jing ahin. Khatvei natohpi kit in lang. Itiham khat ama hi, phat seh a man theilou ahi jeh a chu, agui kha ahile tia hi, a second a hi kana nei khat aumin. Ama hi, kapa Pastor Kamkholun, ama khatvei eidindoh pi kit in tin. Natohpi kit in lang. Chule tunaicha a, Kum 2 tobang hi bep insunga ka pu tong maman ahung puilut, chua pat a hi insung mi ahi ti kana het a, ama jong taona mancha, taona ka ngaichat phat le, tukum a jong hi kana kitaopi jing khat ahin, kana kitaopi sah jing mi khat ahin, ama, Pa Pastor Thangjakap khatvei hung ding doh kit in tin. Chule Geljang upa ka patong ni hin, ka pu Khakhai, ama teni khatvei ding doh pi tin, ama teni jong hi, in mun a hi, pu khatvei ding doh pi hon in lang. Ama teni jong houbung a upa hi hon in, ama teni jong in chan gei hi taona a ei nung del jing khat ahin. Amaho hi adihset a taona a kana kinungdel jing ho chu ahin, kana kimansah jing ho ahin. Na chung cheh uva ka kipana ka phong in, ka sei tan, tukum ka kichepna hin, maban hi, ahisel a hi, neokhat sei sao det pen. Churchill a hi ka um le ka um lou ka hepon, ka um le captain ka hi ding, chule adang dang a jong chu panmun tamtah ka nei in, hiche lou a hi, ahisel a hi club gup a hi offer ka nei ahin. Pathen in pha asah sah na le sum tamtah na ti ka sei jin, hiche a chu kana che ding ahin. Nangho jousen jong, tunia ahung thei ho ahin, ahung thei lou mi tampi ahung nom jong aum ahin, phone a hin message tamtah ka receive in. Chua hin, tuni chan gei a Pathen in, ka kipat a kipat a, I-League chan gei hi eima pui tan, taona thahatna jal in, chua hin i taonau hi mo ahipoi ti hi ka sei nom in, chuna bana ka ngaichat chu ahile, tua hi player khat hina jal a hi athupi pen chu ahile, ISL a ka lut ding ahitan, dam ahile, tua hi national ahin, national chan gei a hi Pathen in pha asah ahile hin, kichem thei ding dinmun a hin kium ding ahin, chena ding ahin, tunia hung khom ho jouse ahin, chule inam ho jouse ka jong le, lungset tah a na taona uva nei nungdel jing diu, ti chu achaina ka hin sei hin tin, tukum ka achievement khat hin sei leng, ka team uva hi best player hi ka la in, tua hi Pathen in pha asah a, Churchill a hi ka continue ahile, London a Leicester City a khu, tuin vang Premier League hin a relegate u bangin, amaho toh hin hapta khat hapta ni hi training a ding a hin invite ka mu in ahile, hiche hi kisei ta ding le India sunga ding a hi, hiche tabang hi, Chhetri vang, London a ni che khat, ei Premier League chan a hi ana um lou ahin, tua hiche Premier League ho toh hin training thei dinga ka um ahin. Hiche jong hi taonan ana gel doh u hitin, achaina mong mong dingin, ka kipah e tilou sei ding kahi hin, ka u te, ka u, ka nao ahin, tunia hung kalson ho jouse hi, achai chan lungset tah in, aum thei chan um hitin, an kong jong aumin, lungset tah in, an jong ba tah in nei neh piuvin lang, tui hen lang tui hi jongle, tui tah na neh diu hin tin, ka kipah e, hichan chu hitan te kasei thei. Tuin, sopipa Kailash in, abu hali chu hin kibol le ma phat kahin ti. Kahin sei doh nom e. Hiche pupa, kaloipa hi. Chomcha kan sei dingin tuchung ho, Pathen mangpina jal a. Hichan bol hina neina chunga, na chunga, pa thu sangtah a kongin, kithanghat in kasei. Papa nang Pathen na mangpi jing a lang tua sanga hoi jo, ajo sang chu chen. Pathen a na bu jing tahen ti kataona hin tin. Gogo chung kaseina bana hin, tuchung Gogo program kisem lai. Program in sem a kapu plan, kape pa kavet teng le. Pachat um kasa mama jengin, hitobang haosa, lunggel, them, kiphal kamu in. Midang tampi hichan a gel in jong katahsan ding pon. Achom a hi, kalungthim a hung um jengin program sem a kona. Kapu hi kapachat sangtah kapen. Tunin Gogo chunga, kipa thil neocha kasei ding pa hi, ka Gogo sei lou. Akhoneipa chunga jong neocha, kong ba khat be banpi kanom in, ajeh chu akho ngailut dan ho, akhomite ho, achoisang dan ho kamu teng le. Ama hi, beton tah mama hi. Pathen in mapui jing hen lang ama jong, akhosung mi lolhinna tampi hin pe lang, ama jong thilpha bol thei jing dingin Pathen phatthei boh jing tahen. Tuin ama ning ding hon hen lang, khat khat ding ba tin kating. Hoi nai jam in. Hiche hi kaloipa Khaipao ahin, ama hin, hiche thilpha ahin bol ahin, hiche program tampi um nalai in hijongle, pung kah ni lang ache tah jeh in, video hichan a hin ana nga taute. Gospel Ministry.